Zafem a performé pour première fois dans Sounds of Little Haiti dans Miami vendredi qui s'est passé là en présence plusieurs centaines de mélomanes qui étaient venus entendre jazz là. Zafem a joué P4 Music qui sous premier album ni et en pile monde a chanté danser pendant toute soirée à sorti 9h pour arriver 11h à souhait. Après performance là, ni maestro Dener Seïd, ni chanteur Réginald Kangé, pas vle parler avec la presse. Quelques mélomanes qui étaient présents, t'es manifesté, qui est content yo, dans le micro, VOA Creole. Première fois que je viens dans Zafem, tout le bagage a dit, Zafem bien performé et tout le monde est content. C'était exceptionnel, vraiment satisfait à soi. C'est un terrible fête que vous organisez, c'est un bagage sur le plan culturel qui sont gros exploits. Et je pense que c'est un bagage qui prouve que la communauté haïtienne est une communauté qui est forte et que nous avons fait un pile bagage pour nous faire respecter nous en pays ça. Festival là te fait un campé lorsque pour pipiti yon moun qui pas sentir bien t'es obligé quitter festival là sous civier. D'après ça, nous t'es arrivé constater température t'es en plus passé 90 degrés et t'es en pile moun dans soirée. L'autre nouvelle pour journée jeudi, samedi qui s'est passé là, c'était soirée vente signature, nouveau album groupe musical Japot dans 2-4 restaurants dans ville North Miami. Une soirée qui était marquée par performance Japot qui était joué musique qui dans répertoire et sous nouveau album non. Pierre-Michel Emile alias Pedro Foss, chanteur fondateur Japot, t'es dans micro VOA Creole après performance li. Album là c'est We Are Ready, il y a 14 musiques sur lui qui a marché, il y a n'importe 3-4 hits qui sont sur l'album là déjà qui a fait actualité de tous côtés, nous sommes là dedans là, tout le monde enjoy, tout le monde prend plaisir dans Japot. Pour nous avancer, nous pas dans polémique avec personne qui va le retarder, nous pour veiller l'autre pour nous pas bonne musique, nous même avancer n'a pas avancer, nous pas gain pour polémique. Bon, nous même supposé pour un petit break pour mois d'octobre là pendant 2 semaines pour me faire vidéo parce que nous avons vidéo fait sortir que les mots compliqués et puis nous ballon petit temps pendant ce temps nous va le coup ils font l'autre encore parce que nous pas veulent absent même fun by fanatique yo bagay yo attend et puis pour jazz là faire ça pour le faire. Pour nouvelles sous-vedettes sur VOA Creole, non pas c'est Jude Onsré, Miami.